Тывага 2020–2023 чылдарның кышкы үезиниң агаар-бойдузу кадыг, берге болганындан мал кыштаглаашкыны нарын эрткен. Чурттакчы чоннуң хууда мал-маганы элээн хораан. Ону барымдаалап көргеш, республиканың удуртулгазы мал чеминиң белеткелинче улуг кичээнгейни салып, шыңгыы организастыг ажылды чорудуп, ону ажыл-агыйларга сан-хөө болгаш машина-техника дузазы-биле быжыглаан. Тываның Көдээ ажыл-агый яамызының дыңнадып турары-биле, 2023–2024 чылдарның мал кыштаглаашкынынче республика ниитизи-биле багай эвес белеткелдиг кирген. Малдың аштап-чудап хораарын болдурбазы-биле ажыл-агыйлар боттары база хемчеглерни баш бурунгаар ап чорудар ужурлуг. Мал-маганның кыштаглаашкыны эки эртер кылдыр халдыварлыг аарыгларга удур камгалал хемчеглерни баш бурунгаар чорударындан база дорт хамааржыр. Бо бүгү айтырыгларга хамаарыштыр тодаргай тайылбырны республиканың көдээ ажыл-агый адырында удуртукчулар берген. Бо хүннерде болза чүл дээрге, ниити республикада болза 3491 болза малчын-коданнар кыштаглаашкынче болза шилчээн болуп турар. Ниити болза кыштаглаашкынга белеткел ажылын бистиң ам республиканың чазаа частан эгелеп болза, дараазында кыштаглаашкынга болза белеткенип эгелей бээр бис. Ында ам чүл дээрге-ле, бир-ле дугаарында болза чүл дээрге, ам көдээ ажыл-агый яамызын таварыштыр болгаштың мал эмнелгезин таварыштыр болза ажылдар чоруттунуп эгелээр. Ол дээрге бир-ле дугаарында кыштагларның болза белеткели, база ол ышкаш мал чеминиң белеткели деп мындыг ажылдар-биле эгелээр. Ынчап кээрге бо чылын болза чүл дээрге, ам кыштаглаашкынга белеткел кылдыр, мал чеминге хамаарыштыр болза, ниити республикада план кылдыр болза чүл дээрге 245 муң тонн сигенни болза кылыр тургаштың, ам 276 муң тонн кылдыр болза ниити ажыл-агыйлар болза ажыр күүсеткен болуп турар. Бо кыштаглаашкынга хамаарыштыр чүл дээрге бистиң ам Чазак даргазының даалгазы-биле штаб болза тургустунган. Ол штабта кымнар кирип турар дээрге, штабта болза көдээ ажыл-агый яамызы, мал эмнелгези, кожууннарның шупту удуртукчулары, кожууннарның деңнелинде мал эмчилери, ынчангаштың шак бо штабтарже болза үе-үе болгаштың болза кижи эмчилеринден эгелээштиң, орук яамызындан эгелээштиң, кыштаглаашкын үезинде бо штабтың дургузунга болза ниити малдың кыштаглаашкынын болза неделя санында болза шак ынчаар болза сайгарып, ынчаар болза кыштаглаашкын болза эрттирер бис. Эрткен чылдың кыштаглаашкынында бис ам шупту билир болгай бис, арай часкы үеде болза час узай бергени-биле ындыг бергедээшкиннер турган. Мал болза, элээн мал болза чидириглиг болган бис. Ынчап кээрге ам бо эрткен чылдың кыштаглаашкын түңнелин база бистер ам анализтеп көрдүвүс. Ында ам анализтеп көргештиң болза, бир-ле дугаарында болза кыштаглаашкын, кыштагларже болза үнүүшкүннү кылдывыс-ла. Үнүүшкүннерни кылгаштың көрген чүүлүвүс бирээде чүл дээрге кыштагларда, мал чудап турар кыштагларда ылаңгыя колдадыр кыштагның ээлери болгаштың малдың ээлери доктаамал турбайн турарында деп бирээ чылдагаан бар болуп турар. Колдадыр-ла ында чүл дээрге хөлезилеп ажылдап турар деп ынчаар чугаалап болур аан. Шак ындыг малчыннар болза кыштагларда туруп турар, чамдык кыштагларга чеде бээривиске, часкы үеде дүъштекиниң бо 11 шакта безин чеде бээрге, мал өдекте турар боор. Малдың, кыштагның ээзи кымыл дээрге, кыштагның ээзи чок боор. Ам ол чүнү чугаалап турарыл дээрге-ле, хөлезилеп, эккеп ажылдап турар малчыннар чүл дээрге-ле, ол малдың байдалынга, ол малдың болза сегилгезинге болза улуг дыка сонуургал чок болуп турар. Кыштадыр черле бо, оон ол малчыннар-биле чугаалажып кээривиске, кыштадыр черле малдың ээлери хүннүң-не кээп турар база канчаар кээп турар дээш айтырыгларны ынчаар чугаалажып кээривиске, чүл дээрге сайгарып кээривиске, кыштагның ээлери чүл дээрге ам бир неделя болгаштың чаңгыс катап кээр болза, экизи ол болуп турар. Ийи неделя болгаш бир кээр, бир неделя чартык болгаш бир кээр. Кээрде албан-биле кежээ кээр колдадыр. Кежээ када келгеш, аъш-чем эккеп кааштың, малының байдалын, кажаазының иштин байдалынче кирбейн, чүгле ол эккеп алган ол малчыннарынга аъш-чем эккеп бергештиң, ол улустуң канчаар турарын чугаалашкаштың, дедир халдып када бээр болуп тур. Ынчангаштың ам элээн ол кыштаглаашкын үезинде малдың байдалының арып туруп, ындыг чидиригге таваржы бээр чүүлү чүл дээрге кышты өттүр, кыштаглаашкын эгезинден тура кышты өттүр болза чүл дээрге ол малды шын чогуур үезинде одарлатпайн турарында, шын кажаа хөрээзиниң база иштин өдек-өлчээн шын кылдыр болза ам чүл дээрге аштап, ону болза белеткевейн турарында өдектер болза белеткеп албас болуп турар-дыр бис ийин але. Инек кажааларының иштинче кире бээрге, чүл дээрге ам өдек чок, адаан база аштавайн турар боор. Бистер ам тыва чонда ам өгбелер чугаалап каан шегинде ам бода малдың чыдынында дээр. Бир-ле дугаарында ол шак мындыг чылдагаан бар болуп тур. Ийи дугаарында чүл дээрге ам малды ам бис советтиг үеде болза чүл дээрге чылдың-на чуп турган бис але. Кыштаглаашкынга белеткел дээштиң болза мал чуулдазы деп мындыг ажыл чоруп турган. Ынчап кээрге ам хөй-хөй кожууннарда мал чуулдазы болза чорбайн турар. Шак ол мал чуулдазын орнун солуп турар ындыг тускай эмнер бар апарган. Малдың кежи аарыындан ынчалдыр болдурбазын баш бурунгаар ындыг ол профилактика дээди-ле. Шак ындыг ол витаминниг шак ындыг эмнер болза салып турар, ол дээрге-ле ам Аварсек, Ивермек дээн хевирлиг шак мындыг болза эмнер боор. Ам бистиң бо чазактың мурнундан бо ажылдакчыларга салып турар даалгаларывыс, көдээ ажыл-агый килдистеринге берип турар даалгаларывыс чүл дээрге-ле эвээш-ле дизе айда ийи катап малчын коданнарны кезээш, малдың байдалын көрүңер деп даалга берип турар бис. Бир-ле дугаарында малчын коданга чедип келгештиң, кажааже кирер. Кажааже киргештиң, малдың болза ам бир-ле дугаарында ам дүгүн ажыдып көөр ийин але. Малдың дүгүн ажыдып көргеш, ында болза чүл дээрге ам ол бистер ам анаа чаа чугаалаар чүве быдый берген бе даан. Малдың кыштаглаашкынга бир-ле кол чүүл болза мал быды деп мындыг чүүл бар аан. Ынчап кээрге ол малдың быды, мал быдып эгелээр болза-ла, ол малдың арып байдалы баксыраар боор. Ынчангаштың ам кыштаглаашкын бетинде чайладыр ол мал дериткештиң, чайладыр ол быдый берген боор чүве. Бода-даа мал, шээр-даа мал. Ноябрь айда шак ынчалдыр ол эмни салып аар чүве болза, быдыдан арыглап алган байдалда декабрь, январьны ийи ай иштинде ам муңгаш каяага каялаптарга, ол мал катап база быдып эгелээр. Муңгаш кажаага. Ам ынчап кээрге доо час дүжүп чорда, төрүүрүнүң бетинде база катап ол малды ийи дугаар база ол вакциназын салгаштың, быдыдан арыглаар ужурлуг. Ынчан ол мал белен арывас болгаштың, белен аарывас боор. Ам ол талазы-биле ажылдарны болза ам бо мал эмчилерин болза ам үргүлчү доктаамал хынагыр деп турар бис. Ооң соонда болза ам бо хүннерде кол кылып турар ажыл чүл дээрге-ле ам ооң мурнунда-даа чылдарда болза чүл дээрге кылып турган чүүлүвүс малдың болза ам брактаашкын-даа ажыл ийин але. Бо браковка. Ол кырган улуг малды болза ам дараазында кыжы ашпайн баргы дег болза ам малды албан болза ону ам аңгылааш, ону болза ам саарып, ынаар ол саарылгазынче чоргузар ужурлуг. Ынчап кээрге ам бо хүннерде болза ам ниити черле кожууннарның чагырга даргаларында болгаштың сельхозуправление даргаларында болза ам даалгаларны болза бергилээн бис, үнүүшкүннүг ажылдарны болза кылып эгелей берген. Колдадыр мал-маганывыска база боттарывыстың ажы-төлүвүс ышкаш кылдыр алдынар. Бирээде, ийиде чүл дээрге ам кыштагларда ана шыныы-биле чугаалаарга, ындыг дем база эвээш боор аан, бир-ийи кижи кыштап турар боор. Ол улустар ам биле тура-ла, бо нег ам кырган нег-ле болгай, ам бо чылын кыштаар болду бе, кыштавас болду бе дээш, биле тура-ла, дараазында чылче база ажыр сөөртүп эгелээш-тир бис. Ажырып эгелээр, оон ынчангаштың ол невести болза өлүрүп аар, ынчангаштың ам ол ындыг чүүлдү болдурбас дээштиң ам тайылбыр ажылы кылыңар, ону болза ам организастыг ажыл кылыңар, ол кыштаглар ол дузалаашкын, дузалажылга дуза кадыгар, кайнаар садыптып болур, кайнаар саарыптып болур, ону болза ам шуптузун шак мындыг организастыг хемчег алыңар деп мындыг болза угланыышкыннар берип турар бис. Малдың чеминге хамаарыштыр алырга чүл дээрге ам малды ам кыштагларны кезип чоруурга мындыг база боор аан, часкы үеде мал шуут арыпкан боор аан. Мал арыпкан, ол хирезинде кажаазында сеновалда сиген хевээр боор. Ам мал кажан арыпкаштың, ол мал чыдып эгелээрге, мал бергедеп эгелээрге, ам бис ам малчыннар ам ону шынап ам опыттуг малчыннар болуп шупту билир. Ам бо бистиң бо дамчыдылгавысты ам опыттуг болгаштың черле мергежилдиг хоочун малчыннар дыңнаар болза-дыр ам, бо даргалар ону черле канчап чугаалап орар апарды. Ол дээрге ам кижи бүрүзүнүң билир чүвези чүве-ле деп ынчаар бодап болур аан. Ам анаа ынчаар алырга, бо кыштагларны кезип чорааш, кижи бо болган чок ындыг байдалдарга таваржы бээр болуп турар. Ынча дээш көөрге, мал сеновалда сиген хевээр турар, ол хирезинде мал шуут арыпкан боор. Ам ол дээрге-ле чүл дээрге, арга чок ындыг ам хар улуг болгаштың, соок кыштарда чүл дээрге малды черле немелде чемгерер ужурлуг бис. Үезинде хүн бүрүде бичии немелде чемгерилге-биле ол малдың ол ындыг байдалын аргыспайн, шак ынчалдыр кышты эрттирип албас болза ам, кажан шуут арыптарга ам ол малды чемгергеш туруптарывыска ам, тургузуп азырап эгелээривиске, ол малды катап база деңгедип аар дыка берге боор. Ам мооң мурнунда болза ам Улуг кадарчы деп кижилер турган дийин але, кыштаг бүрүзүн улуг кадарчы дээр. Оон соонда аныяк кадарчылар, эш кадарчылар боор турган. Ынчангаштың ам ол чүүлдү черле шак ынчалдыр шаандан тура ол кыштагларга черле малды мынчаар чоргузуп келген. Оон соонда бир кичээнгей салыр чүүл болза ам сөөлгү ам бо хой кадарып турар өдектерге баргаштың эскерип көөрге, мындыг боор чүве-дир ам, сакмаанчык деп кижилер чок боор ам. Сакмаанчык деп кижилер чок боор. Сакмаанчыктар тывары дыка берге, ам аныяктар болза ол малды болза ыдып билбес, ол хураганы болза эмзирип билбес боор ам. Ам чүге дээрге ам элээн хөй бо чазын төрүлге үезинде болза ам кыштаглар кезип чоруурумга, чүл дээрге ам чамдык коданнарга чеде бээрге, хойлар шупту хозуп турар боор, ам оолдарын эмзирбейн турар боор. Ам чылдагааны чүл дээрге, ооң ам кол чылдагааны дээрге-ле мал деп чүве бодунуң төлүн чыдындан таныыр боор. Чыдындан таныыр боор. Ам ынчап кээрге чаа төрүпкен хураганы бистер ам ол теплакче киир салыптарывыска, теплакта ол өдээн коптарып албаан боор. Ам анаа чарым хөй хой шуут үлүктеп төрүй берген турар үеде черле бир неделяда оода бир катап ол теплактың иштин өдээн аштаан тура кургадыр ужурлуг аан. Ам ол өдээн аштап кургатпаска, ол теплак иштинде ол хураганнарның ол артынчылары сидип-ле, чүл дээрге ол аммиачный кислота ишти шуут карагажып турар боор, ол теплактарже кире бергеш. Ам ол шак ындыг теплакче ол чаш төрээн хураганны киир кааптарга, ол чыт хураганга сиңе бээр боор. Оон ол хураган ам ол алгаштың иезинче ыдып үндүр салырга, ол хой ол хураганны эмзирбес боор. Ам бодап көрүңер даан, чүл дээрге ам 300 хой төрүүр хой болза ам, ында ам 70-80 хураганны хары угда дөгерезин тудуп эмзирер дээрге, ол чүүл дыка берге даан. Ынча хөй сакмаанчыктар чок, ол чүүлдер ынчаар болдунмас. Ол 70-80 төрүпкен хойну дөгерезин болза ам, ону чагаштырып, ону дөгерезин доотпалап, шак ынчаар эмзирип турар шаандакы ышкаш ындыг ол мергежилдиг сакмаанчылар чогундан бо мал оглунуң төлүн алыр үеде болза бир бергедээшкинивис бо болуп турар ийин але. Өске талазында ап көөрге, бир улуг маа чугаалап каар кол чылдагаан чүл дээрге-ле, ылаңгыя төп кожууннарда бо малчын коданнар көшпейн турар, одар солувайн турар болуп турар бис. Ол дээрге-ле ам чайлаг, кыштаг, күзег, чазаг деп ынчаар болза көшпейн турар бис. Одар солуваска-ла чүл дээрге ам ол чаңгыс ол малды, чаңгыс ол коданны долгандыр бүдүн чайны өттүр, күстү өттүр кадарып кааптар ам, кыжын ол мал аты чудаар болуп турар. Кыжын ол мал чудаар. Ынчангаштың ам азы чок болза шак ындыг байдалда бир-ле дугаарында чүл дээрге албан оода ийи хонаштыг боор болза эки даан. Бир эвес малды чудатпас дээр болза, оода ийи хонаштыг боор болза эки. Чылдың эң эвээш дээр болза, ийи хонаштыг боор болза эки. Часкы, чайгы үеде бир черге, күскү, кышкы үеде бир черге, оода ийи хонаштыг кылдыр шак ынчалдыр болза, ону болза бир организастаар болза эки. Арга чок ынчаар болдунмас чүве болза, ол одарны шын кылдыр планнаар деп чүүл бар аан. Шаанда чаңгыс кыштагга көжүп келгештиң, кышты өттүр ол малды кадарарда безин ам черле ам бо хүнге дээр ам малды черле бо тудуп чоруур болгаш, черле бо шаанда өгбелеривистиң биске ам черле ол мал кадарарда черле өөредип каан чүүлү чүл дээрге-ле ам, чүгле чаңгыс ол күзүн көжүп келген кыштагның безин одарын малдың төрүүрүнге чедир кайы талазынче кадарар. Хар чаарынга чедир чедери, хар чаарда доо шатче, ак черже кадарып аар, бичии ырадыр кадарып аар. Хар чааптарга ол хойну болза ам бээр чүге дизе ырадыр чоруп шыдавайн баар, хүн дүртү кыскалай бээр. Ынчап кээрге ам хүн дүртү кыскалап кээрге, бо талазынче кадарар мен. Оон кажан ам хой төрүп эгелей бээрге, эки одарлыг чер херек. Чүге дизе хойнуң эмииниң сүдү сүткүр боор кылдыр. Аал чоогу, аал арты мээс черни кажан ол чоок черге хойну төрүлге үезинде кадарар мен дээш, ынаар улуг кадарчылар хой төрүүрге чедир хой үндүрбес боор, мал үндүрбес боор аан. Оон ам одарны планнаар боор ийин. Ам оода бир эвес шак ынчалдыр болдунмас чүве болза, чаңгыс кыштаглыг чай-кыш чок олурар улус болза, оода чайгы үеде чүгле бо талазынче кадарар мен. Кышкы үеде болза бо талазынче кадарар мен. Ам бо күскү үеде болза бо талазынче кадарар мен дээш, оода ол чаңгыс олурар, долгандыр орар кыштаанын долгандыр-даа болза, шак ынчалдыр ол одарын планнаар болза эки даан. Чамдык ам мергежилдиг хоочун малчыннар дыңнаар чүве болза ам, бо даргалар ам черле чүнү чугаалап орар даргалар боор черле, ону черле билбес малчын кайда боор, ону черле кижи бүрүзү билир ыйнаан деп бодап болур аан. Ам бо малчыннарны кезип чорааштың көөрге, бо айтырыг шуут бо хүнде база ындыг шынап-ла кижилерге тайылбырлаар ужурлуг апарган ажыл-дыр деп чүвени бис мону көрүп турар бис ийин але. Ону черле кижилерге ону база ам тайылбырлап, ону черле шын кылдыр угландырар болза эки-дир деп ындыг үе ынчаар негеттинип келген болуп турар ийин але. Кыштаглаашкынның чедимчелиг болуру малчын кижиден бодундан дорт хамаарылгалыг болур. Чүл дээрге ам бис бо-дур бо, анаа ынчалдыр бистиң Тывада ам бо хүннерде эң-не хоочун малчыннарывыстың болза бирээзи ам Өшкү-Таар Аракчаайна угбавыс бар, ол дээрге ам Кууп Мөген-Бүренниң болза удуртукчузу. Хөй чылдарда удуртуп чоруур бис, ам эрткен чылын болза ам, ылаңгыя часкы үе болза ам Мөңгүн-Тайганың болза ам малчыннарынга кончуг берге болган, чүге дизе ам чаңгыс апрель айда дөрт катап хар чаапкан эрткен чазында Мөңгүн-Тайгага-даа. Ынчап кээрге ам ол улай-улай хар чаагаан түңнелинде болза чүл дээрге ам Мөңгүн-Тайга кожуунга ылаңгыя ам часкы үеде чаа-ла бо мал оолдаашкыны турар үезинде хөй хар чаагаан чүве ийин. Ынчап кээрге аңаа улуг ындыг, элээн ындыг мал бажынга чидириглер болган. Ам ынаар үнгештиң ажылдап турар үевисте бир коданга чеде бердивис. Ол коданга чеде бээривиске, черле ниити черле бо Мөңгүн-Тайга кожууннуң бо сөөлгү чылдарда Наадым чемпиону малчын болду. Ол малчынның өдээнде чаңгыс хураган безин өлбээн болган. Чаңгыс хураган безин өлбээн, чаңгыс хой безин өлбээн. Ам чеде бергештиң Аракчаан угбавыс, ол көдээ ажыл-агый килдизиниң даргазы Суглар Отта, кожууннуң даргалары-биле чеде бергештиң, ол малчын-биле чугаалажып оргаштың, чугаалажып кээривиске, одар бергедей бээрге, хоюн безин ийи аңгы үзүпкеш кадарып эгелээр кижи болуп турар ол малчынывыс. Бирээде ындыг, ийиде чүл дээрге, ам ол хар чаапканы-биле малдың, хойнуң эмииниң ол эмиг чокка төрүптер болуп турар, хойлар эмиг чокка төрүптерге, Аракчаан чугаалап орар: «Бо, малчыным, шуут мээ ол мал сүдү деп сүт бар чүве ийин, ол шоодайда сүттер бар аан, мал сүдү деп, кургаг сүт ышкаш сүттер ийин але. Ол сүттү шуут албан-биле мээ шуут саттыргаш, хондур ол теплакка боду хураган эмзип тура хонар малчын-дыр. Шуут ол бодунуң ол белинде коолаларны шуут эңдере сүттерни хоюдуп алган, шуптузун мынчалдыр артынып алган, чүктеп алган, ол хураганнар аразында кезип, ол хураганнарын эмзип тура хонар. Оон эртен улаштыр кадарчылап чоруй баар». Ынчангаштың ам шак ол ындыг кызымак малчыннарның ол хире ындыг агаар-бойдустуң берге турар үезинде безин чеде бергештиң чугаалажып көөрге, чаңгыс чаш мал төлү өлүрбээн малчын-дыр бо деп, бо чылын база Наадымда ол малчын чемпион болган Мөңгүн-Тайга кожуунда. Кажан агаар-бойдус ол хире берге турда безин ам ол малын шак ынчаар өлүрбейн баар ындыг малчыннарывыс бар. Бир эвес ам ону чүге чугаалап ор силер дээрге-ле ам кандыг-даа берге байдалда малчынның бодунуң мергежилинден, кызымаанындан хамааржыр. Мөңгүн-Тайганың ол кончуг чемпиону малчын дээрге, ол кижиниң малынга ол хире бердинген, ол хире ажылдап турары-биле бодунуң хар-назынында республикада узун дистанциялыг марафонга база каш дакпыр чемпион ол кижи. Маңнаар кижи-дир. Ол дээрге-ле ам мал соондан кыштап турар болгаш, бедиктерже үнүп, каяа-даа маңнап чоруур кижи болгаштың марафончу болуп турар. Ол бир онзагай чүүл ол болуп турар, мал ажылының база бир кыдыында дээп турар эки талалар ол шей. Шупту кыштаглаашкынывыс ам бистиң 3491 деп турар кыжы кыштаглаашкын аразында болза, каш катап чылдың эргилдези-биле малның семиртип аары-биле черле малдың одарын солуп, ынчап көжүп чораан көшкүн аймак чон бис ол. Ынчангаштың көштүнмейн турар чүвени анализтеп көрүңерем дээштиң база маңаа мындыг даалга берген турган, сүмелешкеш, ынчап кээривиске, чүгле бо Кызыл долгандыр ам улуг дөрт кожуунувус бар дийин, ол Бии-Хем, Кызылский, Каа-Хем болгаш Таңды кожуун аптарывыска 560 кыштаг чаңгыс черде чылдан чылче турар болуп турар ийин. Ынчап кээрге оода бо шак мынчаар дөрт үзү болгаштың, ийе, бо бир кезек маа кадаргаш, оон кыш дүжүптер, маа кадаргаш дээштиң, шак мынчаар ону өйлеп тургаштың, одарын шын тургузуун планнап аары база чугула деп демдеглеп турар, эскерип турар көргүзүглери бо дийин, эскериглери. Мал чеми дээрге-ле немелде хүннүң чиир рационунуң немелде бээр малның чемижи дийин але. Анаа эртенден кежээге чедир кажаадан үндүрбейн, ажык кажаадан үндүрбейн, анаа тургузуп аш турарында база эвес аан. Ынчап кээрге бистиң Тывада черле албан одарладыр, оон кежээ кирер дээн хевирлиг, ынчаш эртен-кежээ каап берип турар малывыстың немей берип турар чемишилгези болуп турар. Ынчангаштың бистиң санап каанывыс-биле боттарывыстың планывыстан ам ажыр күүседип алган бис, 276 муң тонна дээрге-ле анаа ханы сан-чурагайын ынчаар дыңнаарга база бир ындыг көвей-кавай кылдыр дыңналып турар, чамдык улус бүзүревейн база барып болур аан. Ынчалза-даа бо чылын анаа Тываның территориязынга, бистиң бо республикавыстың иштинге эрткен чылга бодаарга, эрткен чыл биске каңдаашкын дээп каапкан, ынчангаштың бо чылын черле Кудай-даа база бисти, тыва чонну база черле ээ көрген хевирлиг, черле частыг эки чай эртти. Ынчангаштың мал чемин сигенивистиң сугузу ам мындыг туружу база элээн бедик улуг болуп турар аан. Ынчангаш кезип алганы-биле, мал чемин белеткээри-биле черле амы-хууда-даа чон, көдээ бир бүдүрүлгелеривис-даа, араттарывыс, улуг хозяйстволар шупту малды боттарының кылып шыдаар хире шаанче шуптузун кылып алган болуп турар. Ооң кырында ам курлавырларывыс база бар болду ийин. Бистиң кожууннар аайы-биле база курларывыс бар. Ында база бүдүн республикада 1380 ажыг тонна кожууннарның боттарының курлавырлары бар. Ону база контрольдап, хынап тудуп алган бис, акты кылган ажылдарның түңнелдери база бар. Ооң соонда немелде ол хире сиген эки үнгенде дээштиң, чазаавыстың даргазы Владислав Товарищтайович биске ындыг даалга берген турган, аңгы резервтен база черле тургузуп ап туруп алырым дээштиң. Ынчангаш Алик Кертик-оолович, мен шупту бо бүдүн Минсельхоз шимчеп келген түңнелинде элээн шыырак хозяйстволарывыска, техника моңгулуг эрлерге договорла чаргаштың белеткедип алган 2100 тонн тускай ындыг аңгы курлавырны база кылган бис аан, күрүнениң кылдыр. Ол курлавыр дээрге бо хүнде, чижелээрге, бөгүн бир малчын ам бергедей бердим, меңээ сиген херек-тир деп үнүп кээрге, ол көңгүс меге аан. Бис ам бо курлавырны най таптыг-ла кыштаглаашкын ам ийи дугаар чартыында, февраль, марттан най бээр ажыглап болур-дур бис ийин чүгле. Кажан шынап ёзулуг бергедей берген кижи бисче дем бодунуң билдириишкинин киирип, бергедеп тур мен, ол хире сиген болза мындыг малдыг мен деп баарга-ла, дөмей-ле бис ол кижини ара кагбайн аан, баштай дөмей-ле хыналдаан чорудар апаар бис. Ол тус черниң кайы кожуунга хамаарылгалыгыл, ол кожууннуң көдээ эргелел ажылдакчылары биске берген саннары база бар болгай-ла, отчёт дужаап турган, сводка берип турган. Ону база хынапкаштың, а бо кижи кайыын канчап белеткеп шыдавайн барганыл. Бир эвес бодунуң сиген кезер шөлү чок кижи болза, эки үеде чайын суг болза 1500, 2000, 2000 безин бо күскү өртекте-дир, 1500-ке суг болза эки ындыг дүрүг сигеннерни садып ап болур аргазы турган аан. Ынчангаш ону ылап-ылап билипкеш, шынап-ла ол кижиниң бодунуң сигениниң күш четпейн барганы шынныг чылдагаан бар боор болза, бис ам ол күрүнениң резервинден халас база эвес аан, чүгле ол бистиң чүге дизе ашык-биле кылдырткан ой бис. Ол өртекке кышкы үеде, февраль үезинде садар аргавыс ынчаар тургускан бис аан. Кыштың черле ийи дугаар чартыында ёзулуг бергедей берген улустарга анаа шак мындыг байдал-биле чедирер ужурлуг чүүлүвүс-түр. Мал чеми дээрге-ле бистиң ам анаа-ла кадыг-кара сигенивис бар-ла болгай-ла. Ол сигенни үезинде, үе-тавында кезип аар чүве болза, эки сиген боор аан. Ооң кадында ол сигенге немей боттары база арбай-тараа, чарбаны база белеткенип аар ужурлуг аан. Ынчангаштың ылаңгыя бо кыштаглаашкын шак ынчаар эгелей бергенде, ам төрүүр малдарывыс колдуу бооп-ла болгай шупту. Иштиг-сааттыг, ынчап кээрге ам ол малдарны эки кадагалаар, эки көөр болза эки дийин. Ынчангаштың кышкы кажаа, муңгаш кажаазының иштин эки арыглаар, адаанда дөжээн, өдээн болза ам кургаг өдектээр дээн хевирлиг, аштааш кургаг өдектээр. Шак мындыг чүүлдерни эки сагыыр болза эки, кышта мал тудуп турар малчыннарывыс. Ийи дугаарында ам дөмей-ле бо час кээр, ам бода-даа малывыс ам ийи ай, 3 айда база оолдап эгелээр, ооң соонда бистиң ам шээр малывыс оолдап эгелээрге, ылаңгыя эң хөй, эң херек боор күш дээрге-ле сакмаан ажылын кылыр улустар үезинде, бичии када боор, ынчан ам 2-3 неделя боор, үезинде шупту келгеш дузалажыр ужурлуг аан ол аалдарга. Шак бо ажылды база ам-даа планнап турар бис, канчаар чорударын ам кожууннарга база дыңнап чеде бээр бис. Штаб тургустунган-дыр бистиң аан. Ол штаб, ооң соонда ол штабка даянгаш бистиң яамывыстың иштинде ийи бөлүк бар. Яамыда ажылдап турар эр хиндиктиг эрлерниң аразын ийи үскеш, ийи аңгы группа тургузуп каан бис. Бир дугаар группа, ийи дугаар группа деп, ол группалар ам чижээлээрге понедельниктен понедельникке чедир бир группа боттарының ажылын, кол ажылын кылбышаан, вахтовый режимде белен орар ужурлуг. Бир эвес ында-мында малчын аалда орук дуглалы берген-дир, азы хенертен көшке хар баткан-дыр дээр болза, дөмей-ле биске дыңнадыг кээр. Дыңнадыг кээрге, ол вахтовый режимге ажылдап турар ол группа машиналангаш үнер. Ам мен харын сайыт кижи, оон база дөмей-ле ында бар чыдар мен аан. Ынчап кээрге ол бүгү чүвени шуптувусту, бистиң штабывысты кырындан улуг координация көрүп орар база оралакчы, Частархан оралакчызы Альберт Очу болуп турар. А бистиң яамының иштинде болза мен харыылап турар мен. Ынчап кээрге 97550 дээр мындыг изиг линиялыг телефонувус бар дийин. Ол телефонче кежээ 6 шактан тура эртен 8 шакка чедир, ажыл шагынга чедир кандыг-бир онза байдалда туруп кээр болза, ынаар долгаар. Ынча шупту кожууннарда дыңнадып каан бис. Малчыннар ооң соонда ЕДДС-биле, кожуун бүрүзүнде ЕДДС-биле бистиң бо оолдар база харылзаалыг, ында журнал база ажыттынган, демдеглеп турар аан. Бо хүнде ам үш хире дыңнадыышкын келген чорду, ында мындыг хат хадып тур, ында орук дүштү деп тур дээн хевирлиг. Бир чаартылга дээр болза, бо чылын кыштаг, бир кыштаг бүрүзүнге-ле шынзылга бижик, паспорт негеп турар болгай бис. Паспорт, ол паспортта ам бижип каан, дем маа чугаалап турду. Ында анаа-ла бир черден тып келгеш, оттуп каан ындыг кадарчы аттыг улустар бар болуп турар аан. Малды канчаар шын кадарарын, шын канчаар кыштагладырын безин билбес улустар олуруп болур аан. Ынчангаш паспорттуң иштинде ол кыштаг кымга хамааржырын, ол мал ол ээзиниң адында чизе деп бар бе? шуптузун бижиткеш, ооң соонда бо кыштаглаашкын үезинде ол кыштагга кымнар мал кадарар ужурлуг, ол турар ында чоруп турар улустарның шуптузунуң ат-сывын бижип каан турар ужурлуг. Ынчангаш мындыг шынзылга паспорттарын бо хүнде кожууннар шуптузун биске эккеп турар. Бис ынчангаш ооң аайы-биле ам элээн хыналданы чоргузуп, элээн кичээнгейни азы күштелдирер-дир бис ийин. Кыштың эгези мындыг-дыр, анаа бо агаар-бойдус талазы-биле чонум таарымчалыг, ынчалза-даа харның чаап турары черле үзүктел чок база бооп турар аан. Бо сөөлгү чылдарда хүннүң-не, бо үш хонук иштинде ынчап келди бе, хүннүң-не чаап кээп турар. Бистиң ам ылаңгыя аңгы тускай кичээнгейде салып алган ийи кожуунувус база бар аан. Бирээзи Мөңгүн-Тайга, ийи дугаары Эрзин. Эрткен чылын кыштаглаашкын төнчүзүнде ийи элээн берге байдалга турган кожууннарывыс бо. Ынчангаш бо чыл бис аңгы кичээнгейде салып алган Мөңгүн-Тайга биле Эрзин кожуун. Кыштаглаашкында шээр мал дээрге ам 1 миллион 27 хире муң мал кыштаглаашкынче кирген болуп турар ийин але. Бода мал болза ам 204 муң, чылгы мал болза ам 100 муң дээш мындыг, ынчаарга 2500 иви, ивилер хана боттарында одар белчиирин тайга бажында чоруур боор. Ам чылгы малды база билбес эвес, чылгы мал база боду-ла ынчап, одарга-ла ынчап чоруур, кышталып ынчап чоруур боор аан. А бистиң эң-не кол кичээнгейивис дээрге шээр малда. Шээр мал хар кылыннаар болза-ла, шээр мал элээн нарын кыштаглаашкын эртер ужурлуг аан. Кыжывыс эгези ам мындыг харлыг кылдыр эгелей бергенде, кожуун бүрүзүнде шуну дыңнадыышкын база берип турар бис. Далбыйларны база белеткеп ап турар бис эки аан. Далбый тыртар, чүге дизе хар кылыны-биле ам одар белчиир баскырай бээрге-ле ам далбыйларны харны ажыда тырттар апаар. Кыштагның болза херечилели деп болза документиде чүнү киир бижип турар бис дээрге, ол кыштагда болза чүл дээрге, бир-ле дугаарында кыштагның чериниң документизинден эгелээш, чеже мал бажындан барындан эгелээш, чеже назы четпес уруглар бар, чеже кадыы багай кижилер бар, чеже улуг назылыг кижилер бар дээш, ол дээрге-ле чүл дээрге, ол херечилелдиң бир хоолгазы малчын өдекке чыдар, бир хоолгазы кожуунга турар, бир хоолгазы көдээ ажыл-агый яамызынга турар аан. Ынчап кээрге бис ам ол хоолга ёзугаар ам шынап-ла ниити мал баштаан база көрүп орар боор бис. Ынчап кээрге ам кандыг кадыы кошкаа, кажык болза улуг назылыг кижилеривис, чеже кижи ол малчын коданда бар болуп болурул. Немелде малчыннарында кандыг малчыннар, кайы кожууннардан малчыннар бар дээш, бо чүүлдү шуптузун көрүп олурар ындыг тускай ындыг документини тургузуп тур бис. База ол ышкаш ам бо чылдан эгелээш ам мында көдээ ажыл-агый яамызында бир тургузуп турар чазактың мурнундан негелдевис чүл дээрге-ле, бо херечилелдерни тургузуп алгаш, арга чок кыштаглаашкынга болгаш малдың ажылынга ындыг харыысалга чок, боттары хоорайда чурттап орар, боттары машина мунупкан халдып турар, боттары бир-ле суурда, кожуун төвүнде чурттап орар, ам кайыын бир черден болза ам кыдыындан ындыг хөлезилеп эккеп алган малчыннар-биле ол малын чудадып турар, ооң соонда ол малын чидирип алгаштың болза чудаткаш, ам дараазында күрүнениң деткимчелеринче 50 инек садывайн, 10 инек садывайн, 20 инек садывайн дээш кээр кижилер бар болза, ол шынзылгалар болгаш кожууннуң ол сельхозуправлениелеринден бистер ол магадылал бижиктер негээр-дир бис ийин але. Ынчап кээрге шынап-ла бо дээрге, бо малчын болза чүл дээр, боду, ийе, харын 15 чыл малчыннап турар азы 5 чыл малчыннап турар, боду доктаамал кыштаанда кыштавайн турар, кыдыындан болза чүл дээрге малчыннар хөлезилээн азы болза бээр ындыг хаара туткан малчыннар-биле малчыннап кыштаглап турар. А сөөлгү чылдарда болза чүл дээрге бо мынча баш малды болза чидирген дээш шак ындыг болза байдал тургустунуп кээрге чүл дээрге шак ол ындыг малчыннарга, шак ындыг болза хозяйстволарга бис күрүнениң деткимчезин болза бербес-тир бис ийин але. Дорту-биле чугаалаар чүве болза. Чүге мону мынчаар кылып турар дээрге, бир эвес арга чок кыштаглаашкынны турум болгаштың түңнелдиг кылдыр боду малын малдап шыдавас кижи болза, ол кижиге бис күрүне деткимчези бербес деп чүвени болза тургузуп тур бис. Ам ону болза бис шак ынчалдыр болза херечилел болгаштың кыдыындан айда, дем чугаалап орарым ышкаш кылдыр, ийи катап болза кезип тургаштың, мону болза тургузуп албас болдувусса, ооң соонда шыны-биле чугаалаар ам дараазында чылдарда деткимчелерже, комиссияже билдириишкинниг чедип кээрге, ол кижиниң шынап-ла кайы хире харыысалгалыг кижи бо деп чүвени болза шынзыдып, тодарадып аар болдунмас боор. А ооң соонда үе эрте бээрге, ооң соонда ол кижи малын ап алгаштың ам, шыны-биле чугаалаарга ам, чогум бо хүннерде-даа ындыг байдалдарывыс бар. Мурнуку чылдарда доо ол 50 инек садып алгаш, 30 инек садып алгаш, 20 инек садып алгаш, ол инээн бо хүнде төндүр самчыгдап алган, азы болза ам өлүрүп алган дээн хевирлиг шак ындыг ажыл-агыйлар база бар аан. Ол дээрге-ле оон ам кээп, ону анализтеп кээрге, черле ол кижи черле кыштаанга турбас кижи боор аан. Өске черлерде ындыг чай чок ажылдыг, бир-ле ындыг садыг-саймаалыг, бир-ле ындыг боор. Ооң соонда малын шак ынчаар чидирип аар ындыг, шак ындыг байдалдар база бар болуп турар. Ынчангаш мону тургуспазы-биле Бо мындыг хемчегде кээп турар чыл. Ийе-ле, мал чеминге хамаарыштыр, бо төгерик сигеннеривиске хамаарыштыр. Эрткен чылын шыны-биле чугаалаарга ам, бир сигенниң өртээ республикага 5000-дан 8000-га чедип турган. Часкы үеде ам ону болдурбас дээштиң, бо курлавырны болза чогум шуут-ла чиик өртекке база бербес деп ынчалдыр комиссия шиитпирлээн бис чазакка. Чүл дээрге бир эвес арга чок, ана эгезинде ынчаар санап турдувус. 1500 акшага садып алгаштың, ол 1500 акша-биле улаштыр малчыннарга база ол-ла 1500 акшага садыптар, чедир бериптер деп ынчалдыр чугаалажып кээривиске, ынчаар кылыр болзувусса, бис ам шупту малчыннарны сиген-биле хандырып шыдавайн баар бис ам. Чүге дизе бис билир-ле болгай бис але. Че, ынчаар болза ам чайын-даа садып аарга 1500-түр, кыжын-даа садып аарга 1500-түр дээштиң, ол улустар курлавыр кылбайн баар. Боттарының курлавырын кылбайн баар. Ынчангаштың бис ам 1500 акшага чедээрге курлавырын тургускан болзувусса, ам кышкы үеде ол сигенниң үнези, өртээ ам оон ам черле барык бир катап черле бедик боор ужурлуг. Чүге дизе малчыннар база ону билир аан. Чайын белеткеп аарга, бо хире үнелге кылып ап болур, а кыжын бо чүвениң өртээ бо хире өзе бээр дээш, кижилер база билип турар кылдыр дээштиң, ону база ынчаар тургузуп турар бис. А ол кирип келген ол курлавырны халас бербес деп чүве тургузуп турар бис. Ийе-ле, херек, ол ындыг курлавыр херек апарган малчыннар ону албан садып аар ужурлуг аан. Халас деп чүве турбас. Ону садып алган акша-биле дараазында чылын база курлавыр тургузар. Ынчангаш шак мындыг бо тыракы турар ужурлуг деп мындыг чүве тургузуп турар бис. А моон мурнуку чылдарда чогум ам арга чок ындыг бергедей берген малчыннарга курлавырларны халас база чедирип турган бис. Ам ол халас чедирип кээрге, ооң соонда чамдык байдалдарда ол-ла малчын бо чылын база курлавыр дилээш, дараазында чылын база-ла курлавыр дилеп чедип кээр, оон база курлавыр дилеп чедип кээр болуп турар. Чүге дизе өөрени берген боор аан. Үнүүшкүннүг берге байдалдар тургустунуп кээр болза, яамының мурнунда болза ам ажылдап турар ол оолдарда болза бөлүктер деп чүүл болза ам кожууннарның чагыргаларында база турар. Турар ужурлуг аан. Бир эвес арга чок кайда бир черде орук берге дээш-ле болур боор чүве болза, яамыдан ажылдакчылар бадып кээрин манаан херээ чок. Ону албан-биле кожууннуң деңнелинде харыысалга чүктеп орар даргалар албан-биле ам ол малчын коданнарга хат хадаан, хөртүктээн түңнелинде болза ам ону бис ам орук чериниң яамызы, кожууннарның даргаларының ол кичээнгейинде байтырыг шуут албан-биле доктаамал туруп турар. Ынчангаш ам арга чок мындыг байдалга таваржы бээр чүве болза ам, малчын коданнарда ам бис билир бис, кышкы үеде ылаңгыя ам дем чок боор. Ам боттары ам ол ындыг орук аштаар ындыг болза, ындыг техника чүүлге база чединмес, ындыг чүүлдер база чок боор. Ынчангаштың ам арга чок ындыг байдал тургустунуп кээр болза-ла, ол кожууннуң бир-ле дугаарында чагырга даргазынга ол дилегни киирер ужурлуг. Киирер, ооң соонда ам ол кожуун даргазы бодунуң деңнелинге хемчегни болза хүлээп аар, бодунуң деңнелинге хемчег күш четпес боор болза, ооң соонда бистер республикадан ол хемчегге киржип эгелээр бис. Бөгүн болза ам кол-ла сагышты болза ам салыры ужурлуг чүүл болза ам малдың, дем ол иштики, даштыкы паразиттер деп чугаалаар бис. Шак мындыг аарыгларга удур болза ам эмнээшкин чоруткан бе, бир чорутпаан болза, дүрген сооктар күштелбээнде болза ам мал амдыызында байдалы семис турда болза ам ону кылган дээри. Чүге дээрге ам ол соок күштелирге-ле, дем ол даштыкы паразиттер деп чугаалаар бис, ол кежи аарыглары хамык дем ондан быт болгаштың ам чүдеп арлавайла. Бо аарыглар болза ам соок каатта шуут кежээлей бээр, ынчап кээрге шуут дарый хемчег албас болза ам күш четтирбейн барып болур дээн-даа. Ынчангаштың бо талазы-биле ам колдуу ам малдың 80 хире хуузу ам куу болганда, ам куу кижилер боттары малдың болза ам кадыын боттары дем ветеринарлыг хоойлу бар болза ам, бодунуң малдап орган малын болза ам кадыы дээштиң боду ындыг харыысалгалыг деп бижип каан. Ынчангаштың бо талазы-биле ам сүме, бистиң болза ам сүмевис болза ам мындыг. Чаа ам оон ыңай бо чылдан эгелээштиң болза ам март айда дем Россия чазааның болза ам 550 дугаар доктаалы болза ам күштели бергенде болза ам мал бүрүзү, мал дем кандыг-даа коданда турар, хуу-даа, күрүнениң-даа, дем сельхозкооперативтер, кандыг-даа коданда турар мал болза ам ветеринарный учётка тургузулзун деп мындыг негелде үнүп келген болуп турар. Ынчангаштың ам келир чылдың болза ам сентябрь 1-ге чедир болза ам бода малы шупту болза ам ол учётче киртинген турар ужурлуг. Ам чүге мындыг учётче кирзин деп турар? Чүге дээрге ам мал болза ам черле ам учётка турар ужурлуг. Бис ам ол электронный учёт ийин але. Ында ам ону ол база данныхты ажыткаш, чеже кодан барыл, кымның коданы барыл, төгерик шуптузун ынаар базаже кире берген турар-дыр аан. чеже мал барыл, и оон соонда ол малды болза ол кодан бүрүзү-биле, мал аайы-биле дем кандыг аарыгларга камгалал кыртыышкын, обработка чүге кылганындан бээр ота көргүзер ужурлуг. Шак ындыг программа дийин. Ынчангаштың мал аарыгларының болза дем өскүвес, таравас шак ындыг байдалын чедип аары-биле ону кылып эгелээн болуп турар. Ынчангаштың ам малын дем эмнетпес, камгалал кыртыышкын, тарыышкын кылдырбас шак ындыг таварылгалар чогум ханам бо сөөлгү чылдарда шуут билдинмес апарган, ооң мурнунда ханам шаанда болза бар турган чүве, кижилер бис коо малывыс-тыр, чүге сыкыртыр ужурлуг бис деп, мындыг база чүүлдер тургулаан, ындыг-даа болза ам дем «Меркурий» деп программа тургустунганы-биле ол кижи болза малының продукциязын эми садар апаар-ла, малдан эңмек чок, ынчаар анаа өстүрүп алгаштың, ол кижи ам ону акша-көпекке чедирип апаар-ла. Ону садар таварылгада ол бир эвес камгалал кыртыышкын чүге ындыг обработкалар чок болза, ол кижиге, мал эмчилери болза ветеринарный справка, справка дээрге ол малдың болза кадыын эки, ооң продукциязы болза айыыл чок деп ындыг шынзылга ийин. Ол шынзылганы бербес апарган. Ам ынчангаштың малчыннарывыс колдуу ханам билир апарган, ынчангаш ол камгалал кыртыышкын чүвени ам боттары ханам күзелдии-ле кылдыртып турар. Кежи аарыгларынга хамаарыштыр болза, ийе харын, мындан комплекстиг садып баар, дем аптекалар садып баар эмнеривис бар-ла болгай. Ам колдуу ханам кижи бүрү билир ийин, дем Баймек, Аверсивек, Ивермек дээш, оон өске ындыг даштыкы-даа аналогтар бар. Чек берге. Бо чамдык эмнерни ханам ындыг хөйү-биле чылдың ынчаар ажыглап турарга дем ол микроорганизмнер, паразиттер база колдуу ханам чаңчыгып база бээр болур. Ынчангаштың ол чүвени хире-хире болгаш ынчаар солуп каап турар база эки. Ам оон ыңай харын бо сөөлгү чылдарда дем шагдагы ышкаштың хойнуң болза чуулдазын база организастап кылып турар апарган. Сумуларда бо хөй чууп турар кожууннар дээрге Сүт-Хөлде үргүлчү чууп турар, Чаа-Хөлдүң база чууп турар, Өвүрде чамдык ажылдагайлар, Мөңгүн-Тайганың ажылдагайлары дээн чижектиг, оон бо Кызыл кожуунда база бо чоокку үелерде, Чеди-Хөлдүң база бо чылын бир ол сайгарлыкчы кижи болза мында Чал-Кежигде чуулдаваанын база кылып алган болуп турар. Дезем бо дем чуулданы кылырга эки чүве дем ол эмниң, чууп каан эмниң шынары дээштии эки болур. Дээш үр база, чүге дээрге ол дүкке ол эм болза ынчаар сиңе бергештиң камгалал шынары үр боор чүве ийин. Ынчангаш дем сыкыртып каан эм болза, сыкыртып каарга, ам ийи хире неделя болганда ол эмниң ында ам сада чок боор-дур, чиде бээр болур. А чууп каан малдың ол эмниң шынары болза, ам ай-даа, ай ажыр-даа турар, ынчангаш камгалал күжү ындыг хөй болур. Оон ыңай харын ам бистиң бо кыштаглар талазы-биле дээр болза, база кыштагларның обработкалары база колдуу ханам кылдынмайн турар болуп турар. Кылдынмайн турар. Ам ооң бир чылдагааны билзе, ханам ам шаанда болза совхоз бүрүзүнге ындыг ветеринарный служба турган, ол кыштагларны болза дөгере шуут плановый демдеглээр чүвези кылып турган, хоюн чуушаан. Ындыг болза ам шак ындыг хөй техника база чок болуп турар. Ам чогум черле ханам ол кыштагларны обработказын кылган турар ужурлуг, кылыр болза эки-дир. Ам чогум мына бистиң мында төлевирлиг, төлевир чок деп ындыг ветеринарный услугалар, ажылдар бар. Чек бергенде ханам бир эвес кыштаан обработкаладыр улус дээр болза, анаа ындыг ручной опрыскиватель-биле база кылып берип болур аан. Там ооң өртээ ручной опрыскивательдиң 1 квадратный метрге 25 акша болур чүве. Ам чогум анаа ындыг демисезин установкалап кылырга 5 акша 1 квадратный метрниң өртээ, шак ындыг. Ам оон өске харын ам дем ол кештиң аарыгларынга хамаарыштыр дээр болза, чогум аптекаларда ындыг дымовая шашка деп чүвелер садып турар. Оон-биле обработкалап болур, айтырып алгаштың, ол районнуң мал эмчилеринден садып алгаштың, мону канчаар ажыглаарын болза айтырып алгаш, ынчаар ажыглап болур ам болза. Бир дугаарында болза, мисал, колдуунда ханам Яшкуль эгелеп турар бис, чазын ам кажан хар эрип, чүгээр чылыг апаарга-ла, ол 3 айның колдуунда ханам чартыындан эгелээш, март айның чартыындан тура чүгээр чылый бээрге-ле, ящурун тарап эгелээштиң, оон улаштыр ам Сибирь язвазын киргеш, оон улаштыр ам хан алыр бруцеллёзка кылдыр болза ам дем лабораторлуг ханалгалар эрттирер деңнелдиг. Ынчап турувуста-ла ам күс кээр, күзүн база ам улаштыр күскү ящурдуң күскү дарылгазын тарып, ынчап турувуста-ла ам чыл колдуу кадапталы бээр. Ниити ам республикада мал саны, мал эмчилериниң саны-биле чүл дээрге деңнээрге, мал эмчилериниң саны чедишпейн турарындан, анаа ынчалдыр тарыыр ужурлуг тарылгаларны оода федералдыг деңнелден ап турар беш аңгы аарыгга болза ам чүл дээрге кээп турар вакциналарны шуптузун долузу-биле 100 хуу тарыыр дээр болза, безин ам ол дээрге-ле чүгле шээр малывыс анаа ынчаар алыр чүве болза 1 миллион хире-дир бе? Оон соонда бода мал 200 ажыг муң-дур. Чүгле шээр мал биле боданы безин санап кээрге, ам беш аңгы аарыгга хамаарыштыр ол тарылганы шуптузун долузу-биле кылыр дээр болза, четтикпес болуп турар аан. Чүге дизе ол тарылганы тараан соонда улаштыр ол тарылга база кандыг-бир үе дургузунда ол малдың организминге бичии сиңнигип, турнуккан турар ужурлуг. Ам улай-улай тарып туруп бербес ужурлуг. Бир хүнде чедип келгеш, үш аңгы, дөрт аңгы вакцинаны салбас ужурлуг. Ынчап кээрге мында ол ындыг үе чадаларлыг болгаштың, бистиң ол мал эмчилериниң бирээде чүл дээрге четтикпейн турар барымдаазы бар. Ийиде чүл дээрге мында чамдык малчын коданнарга чеде бээрге, малывысты тарытпас бис, чүге дизе бистиң малывыста ындыг аарып турар чүве чок дээштиң, тардыткавас база кижилер бар. Үш дугаар талазында чүл дээрге, бис ам чазактың талазындан чүл дээрге ам удур ындыг хыналдалар, мында бистерде Россельхознадзор деп федералдыг орган бар. Ол органда болза бис ам чазактың мурнундан даалга берип тур бис. Шынап-ла бо ветеринарный эмчилер ол вакцинаны кайы коданнарда салганыл, кайы коданнарда салбааныл, салбаан чылдагааны чүл? Ам болза малчыннар боттары күзели-биле тартпайн турар бе азы мал эмчилери баргаштың тарбайн барган бе дээн хевирлиг чүүлдерни Россельхознадзорда даалга берип турар бис. Үнүүшкүннү хыналда кылгаш, бистерге акызын бергер деп турар бис. Вакцинаны, бо тарылганы болза кылырда мал эмчилери чедишпейн турар болганындан бис ам бо чылдан эгелээш мындыг даалга берип тур бис. Бо мал эмчилери болгаш көдээ ажыл-агый яамызында бир-ле дугаарында тарылганы сибирская язвага хамаарыштыр, ящурга хамаарыштыр, онза айыылдыг аарыглар деп санаттынып турар аарыгларга хамаарыштыр кайы кожууннарда сөөлгү чылдарда ол аарыглар тыптып турар, ол кожууннардан эгелеп 100 хуу тарылганы ол кожууннардан кылгар деп турар бис. Ооң соонда четтигер болзуңарза, ол өске кожууннарга төөгүде черле бо ол аарыглар тывылбаан, ындыг чок турган кожууннарже, ооң дараазында ээлчегде ол кожууннарже үнер силер. Баштадыр доо кожууннарже баргар деп турар бис. Таргар деп ындыг болза ам угланыышкын болза чоргузуп тур бис. Шак бо ажылдың тургузуун болза федералдыг министерство-биле ийи неделя бурунгаар хуралдааш, бо чорудугну база бистер ам ата дилегни база киирдивис. Чүге дизе мындыг барымдаалар-биле бистер ам бо баштай шак бо мындыг вакцинаны болза бо кожууннардан эгелээштиң, шак мындыг болза ээлчеглиг тургузуушкун, планнаашкын кылып тур бис деп болза мындыг чүүлдү болза ол федералдыг деңнелде болза ол айтырыгны болза сүмележип чугаалаштывыс. Ынчап кээрге болза чүл дээрге ам бо аарыгларга хамаарыштыр анаа чугаалаар чүве болза, онза айыылдыг аарыглар бисте база чогум бар болуп турар республикада. Ам ону бис чайгы-даа үеде солун-сеткүүлге, телевизорга-даа база дыңнаан боор силер, чижээлээрге ам Барыын-Хемчик кожуунга болза ам чүл дээрге Сибирьниң язвазы деп болза аарыгны болза ам ата болза мал эмчилери ниити черле бүдүн штаб тургускаш, ону болза ам узуткаан бис. Бо хүннерде болза чүл дээрге Тес-Хем кожуунда болза чүл дээрге заразный узелковый дерматит деп болза ам аарыг болза ында болза ам база үш хире коданда болза тодараттынган болуп турар. Ынчап кээрге ам мал эмчилери болгаштың бистер ам ол ында болза ындыг ограничение, карантин болза чарлап алган, ол ажылды болза чоргузуп тур бис, ону болза ам узуткаар талазы-биле. Ам ону чүге чугаалап тур силер дээрге-ле, ам черле аргалыг-ла болза, бистер ам тывалар малчыннар ындыг шек бис. Бир кодандан кошкар ачылап аар, бир кодандан хун ачылап аар, бир кодандан буга ачылап аар, бир кодандан аскыр ачылап аар. Бо чүүлдерде черле аргалыг-ла чүве болза, ам черле ниити бо мал-маганның аарыынга хамаарыштыр боттуң коданынче бүдүрүкчү малдар-даа киирерде, албан ону черле хынадып алгаш киирип ап турары чугула болуп турар ийин. Аскыр-даа садып эккеп алгаш, буга-даа садып эккеп алгаш, кошкар-даа садып эккеп аар болза, ону баштай мал эмчилеринге болза, ханын алыскаштың болза, ону ам хынадып алгаш, өдекче киирип аар ужурлуг бис. Ам бир эвес ам ону чүгле чаңгыс борбак кошкарны киирип алгаш, бүдүн коданы болза маарып аар дээрге дыка ындыг улуг когарал боор аан. Ынчангаш ам черле бо сөөлгү үеде бис ам делегейде-даа көрүп тур бис. Кижилер-даа аразында бис ам кижиниң бо мынчалдыр дыңнап көрбээн чаа аарыглары черле делегейде-даа тыптып турар шээй. Ынчап кээрге мал-даа аразында болза чүл дээрге ындыг аарыглар база чоруп турар апарган ниити черле бо делегейде. Ынчап кээрге, ынчангаш ам амдан эгелээштиң ол коданче кирер малды албан черле хынадып алгаштың киирери шуут чугула. Мал сатчыырда база албан ол чүвениң справказын негээр, хыналдазын кылчыыр. Оон башка ону кылбайн, ам биеэде ышкаш, эргиде ышкаш кылдыр мынчалдыр мал-маганны аравыста мынчалдыр болза ам кожууннар аразында, доо ол өдектер, коданнар аразында шак мынчалдыр болза ам шимчедир болзувусса-ла, ам бо чүүл болза ам ынчаар нептереп тараары бар боор. Ам чогум анаа ынчаар алырга, ниити ам бо хүннерде болза чүл дээр, ам республикада шуут ындыг эмнеттинмейн турар, азы болза ындыг хөрлелеп турар деп ындыг аарыг чок болуп турар. Ындыг аарыг чок болуп турар. Ам ону чугаалап турар дээрге ам баш бурунгаар черле боттарывыстың бо коданывысты черле хумагалыг кылдыр база ынчалдыр тударывыс чугула-дыр деп чарлал хевирлиг кылдыр чугаалап турар болдур. Кол-ла чүве чүл дизе, малдың, кандыг-даа малдың болза ам шынары ээзинден хамааржыр аан. Канчаар чайладып аар, канчаар ол малды болза тудуп, аргаларлыг болур, кижи бүрүзү боду аргаларлыг болур. Ынчангаштың ол черниң аайы-биле-даа, кайнаар одарладыр, кайны суггарары, каш шакта суггарары, кажан үрери, кажан киирери дээн-биле ындыг хөй-ле ындыг бижиттинмээн хоойлулар дээр бе, шак мындыг чүүлдер бар. Ону ам бистиң малчыннарывыс ам ол назынында малдап чоруур улустар ам кончуг эки билир. Оон ынчангаш бо чүүлдерин болза ол чогум малчын улустуң ажы-төлү база колдуу ынчаар ам аразында шупту эвес-даа болза малдай бээр база улустар турар болуп чорду. Ынча шупту малчыннарга база ам кыштаглаашкынны эптиг-демниг, бистиң яамы-биле, бистиң бо көдээ ажыл-агый ниити харыылап турар даргалар-биле дорт харылзаага-даа база, бистиң бо изиг линияда телефон-биле-даа база канчаар-даа сүмележип тургаш, ынчаар кыштаглаашкын кызып ажып эртер болза эки аан. Ынчангаш шуптузунга чедиишкинниг ам кыштаглаашкын чедерин, ажып эртип аарын күзээр-дир. Ынчалгаш ам ниити черле база чылда бир кол харыысалгалыг үе-шаганың мурнунда чугаалажып турар-дыр бис ам. Бо дээрге-ле чүл дээрге-ле ам кыштаглаашкын дээрге-ле малчын кижиниң бир ындыг харыысалгалыг үе-шагазы боор. Бирээде чүл дээрге малды чедиишкинниг кыштагладып аар дээрге-ле кыштаглаашкын-биле катай мал оолдаашкыны болур. Мал оолдаашкыны дээрге-ле малчын кижиниң ам ындыг тараажы кижи болза ам дүжүттү ажаап аар үези дийин але, малчын кижиниң база дүжүт ажаап аар үези. Ынчангаш бо үеде черле шупту малчыннарывыска күзээр чүүлүвүс чүл дээрге-ле эрес-шудургу, тура-соруктуг болгаштың черле ындыг кызымак болурун база күзээш, а шуптувуска чүл дээрге черле Кудай дээривис, агаар-бойдузувус бо чылын черле ындыг эки, чымчак, бисче ээ көрүлделиг болзун, кыш болза хүр болзун деп шак мынчаар-ла йөрээр-дир бис.